ikannya agak sulit lur, mungkin faktor cuaca juga dingin di sungainya, mungkin hasil ini tidak maksimal. Dukung terus lur, lanjut. Dapat lele lur, lele ya agak berbahaya lele ini karena beracun. Yuk. Strike satu lur dari luar. Strike. Keluar lagi lur, tidak dari dalam ya, alhamdulillah. Lagi-lagi cuacanya mendung lur, ya mau gimana lagi, saya mencari sedapatnya saja ya, semoga saja mendapatkan hasil yang lebih ya lur. Dukung terus lur, mantap.
Dapat lagi satu lur. Alhamdulillah. Mantap. Satu ditambah satu terus lur. Alhamdulillah. Sepuluh jala, 10 ikan. Mantap. Tempatnya ini lur sangat ekstrim, jalannya juga sulit untuk mencari jalan. Jadi ini lur tempatnya, jalan pinggiran saja sulit untuk dilalui. Baru kali ini saya kesini mencoba keberuntungan, semoga berhasil lur. Satu lagi lur. Alah, ada suara lur, tidak tahu apa itu. Lanjut aja dah, biarin. Bisa didengar lur, suaranya seperti jadi seperti itu lur. Tidak tahu itu apa, entah burung ataupun apa, karena di sini juga jarang sekali ada orang. Jadi mungkin jangan berpikiran negatif lur, kita tetap fokus pada ikan kita menjala. Lanjut lur.